Yekşen ve ulu mara velayetine hakimiyetler, ahli etraplarda, şeherlerde ve şeherçilerde hem de dayhan birleşiklerde büccüye teşkarlarını, mektubu, kutlarını, talipları ve yetkirleri arasasılık işlerini ve bağı ekmek çarelerini mecburu çekti. Azatlık radyosunun yerli havarcası dinç günü mara bayramalı sayyoğunun uğrunda hem de Murgap yolu <laughs> tön aralığına ulu yolun uğrununa guran <laughs> bağları <laughs> ayırmak ve Kada bağları ekmek işlerine adamların mezburu katnaştırılan ona xabar veriyan. Çarilere çekilen mektep okuçlarının yenatalarının arasını ardır şikayet bilen mektep müdürlerine yüz tutan adamlar hem var. Olar öz şikayetlerine çağaların avtobusları mündürülüp bağ ekme üçün daşşelere ekidilmekne karşılık beyan ettiler. Biz şağalarımızın avtobusları daş daşşelere ekidilmekne ve Olarun bağ ekmek, baglary suw bermek, ýer depmek ýaly işleri çekilmegine garşy diýip, ardy şikayet bilen müdirlere ýüz tutan ýene atalar aýdýar. Mekdep müdirleri bu meselelere bagly ýene atalara beren jogabyny Şol sanlı mektöv okuslarını köpçülüklüyün yovoru çekmek işlerine devlet baş ton derecetine görkedme verilenliğin aydiyarlar. Prezidentin buyruğu bilen hemmeler köpçülüklüyün bağ ekmek işlerine katnaşmalı. Prezidentin buyruğundan yüz döndürenlerin enataları isle devlet işini işleyen olsun isle de hususu kerhanada tafavudu yok işten çıkarlar deyip bir müdür enatalar aytti. Şeride ol eger de köpçülük çarefine katnaşmaktan boyun kaçıran okuçların enataları hiç yerde işlemeyeni olsa onun şol okuçuların klaslarından kaldırılacaktığını duyduruptur. Yine talar şeyle talaplardan ödülürlerinin ne geylediklerine aydiyarlar şol bir vavutun ödülüne bücret hem bağ ekmek çeyrelerine çekildi. Oların arasında ulu yaşlı adamlar hem var. Havarçı kebri edara yol başlarının öz karamevun nakı ulu yaşlı işgarları oların yovara çıkmakları çün haiş bilen yüzlerine nüklerine aydiyar. Eğer barmasana sizi iyi işten çıkarmakları çün bakana bulur. Hiçbir iş etmeseniz hem in olmanı barıp bağın düğünü bir kuruşka suğuyun. Yönü yani qatnaşın eğer de sizi işten çıkarsalar, edaramız ozul hem zordun yıkılman dur, sizi hem işten kusulur. Men hem ardam yazıp gidivermeli deyip bir edara yol başçısı. Ulu yaşlı işgalların öngün neden çıkışın aydıptır. Bağ ekmek işlerine çekilen studentler hem özlerinin köpçülük çarelerine mecburu katlaştırılmağına karşılık beyan ediyerler. Biz okudun ya, ya da bazır günü deyince almalı halımıza deyince günler ya çare ekdiyerler ya da Bağ ektir yerler bir student adatlık radyosunun haberçası bilen gürrün döşlükte etdi. Daşarı yurtları o kuyut melekin ek ol puşmanlık beyan etdi. Ve bəyərdi gelceğimizi hiç ili görüm dok deyip ol sözüne qoştu. Köpçülük çərələrinin studentlərin mecburu qatnaşdırılmağına nəgililik bildirin talib şeyli çərələr təvəpli. umekillik beyan etdi. Oku tamamla, bir yere iyishe dur sokem edil oku va girishimi ziyali, para vermeli voliyar, deyip, studenti şikayet etti etdi. Biz oku utoryan chak kim milyar neymeler volor, umuman berde gelecek yok. Oku torup yorlar asilsa, Turkiya gitmeli şol yerde iyishe kodilemeli volor, deyip, talib biashlara da atlik, radiosinin khabarsitina gurrun verdi. Ministrler kabinetinin 12. fevralda geçirilen meclisine prezident kurvanli berdi mukamilif, nji ýylda Aşgabatda 10 milyon, deyip, vilayetlerde 20 milyon duyup nahal ekilmegini tapşırdı. Devlet medyası deyinç günleri yurt boyunca geçirilen ahli halk bağ ekmek çarelerinin yokuru zahmet coğuşkunu beslenenliğini öngötürüyer.